Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ку пулӑшӑва 2019 ҫултанпа параҫҫӗ. Агростартап гранта кӑҫал 35 фермер тивӗҫнӗ. Волейбол ӑстисемпе боксерсем Чӑваш Енре. Донбасран ҫитнӗ ачасем Шупашкарта утӑ уйӑхӗн 15-мӗшченех пулаҫҫӗ. Сокольники парк тӑвансемпе, тус-юлташсемпе тӗл пулмалли вырӑн пулса тӑчӗ. Мускавра иртнӗ пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне 87 пин ҫын хутшӑнчӗ. Чӑваш наци музейӗ чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсене халалланӑ мемориал, трактор историйӗн музейӗ, Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ астӑвӑм комплексӗ, Чапаев музейӗ Чӑваш Енри шкул ачисем ытларах ҫак объектсемпе паллашма юратаҫҫӗ. Ман ҫул ҫӳревсен кӗнеки шкул ачисен дневникӗ проекта ҫакна ҫирӗплетет. Ҫӗртме уйӑхӗнче кӑна 30 пине яхӑн вӗренекен республикӑри тӗрлӗ вырӑна ҫитсе курчӗ. Понравилось то, что я смог посидеть в настоящем тракторе, потому что я никогда в настоящем тракторе не сидел. Музейра тимӗр ут ҫине ларни ачан асӗнче ӗмӗрлӗхех юлӗ. Унӑн савӑнӑҫне сӑмахпа калама та ҫук. Туризм маршрутне 38 экскурси объекчӗ кӗрет. Ку йышра 14 музей, 3 этнокомплекс, 2 сывлӑх сыхлав, сакӑр промышленноҫ, 11 ял хуҫалӑх объекчӗсем тата 3 паллӑ пулӑм. 20 объекта ҫитсе куракан шкул ачи чи хастар ҫул ҫӳревҫӗ ята илеет. Ку ята хальлӗхе 3 пин ҫур ытла вӗренекен илме пултарать. Вӗсем сахалран та 5 объекта ҫитсе курнӑ. Чи хастаррисем – Шупашкарсем, Муркашсем, Патӑрьелсем, Пӑрачкавсем тата Шӑмӑршӑсем. Проекта пӗтӗмпе 100 пине яхӑн шкул ачи хутшӑнать. Чӑваш Енпе паллашма икӗ талӑклӑ турсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене туризм тата тараватлӑх индустри наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал 5 пин ытла ача ҫул ҫӳреве тухӗ. Вӗренекенсене ытларах Сӗнтӗрвӑрринчи патшалӑх тӑвӗ, Канаш тӑрӑхӗнчи Мӑкӑр кӗперӗ, Куславккари кайӑк вӗҫевӗ илӗртет. Авӑн уйӑхӗнче 3-мӗш-4-мӗш классенче вӗренекен 2 пин ача валли тата 10-мӗш, 11-мӗш классенче вӗренекен пин ача валли пӗр кунлӑ ҫул ҫӳрев йӗркелӗҫ. Ҫул ҫӳревсем Чӑваш Енпе тӗплӗнрех паллашма май параҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва юратасси ҫакӑнтанах пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Чӑваш Ене килекен туристсен шучӗ самай ӳсрӗ. Туризма аталантарассине уйрӑм тимлӗхре тытаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем те. Инфратытӑма аталантарас ыйту та ҫивӗч. Ку тӗлӗшпе ҫине тӑрсах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ Чӑваш Республикинчи туризма аталантарассипе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче. Паян туризма экономикӑн аталанакан отраслӗпе хаклаҫҫӗ. Анчах та ҫул ҫӳреври инфратытӑмӑн шайӗ савӑнтармасть. Ҫак отрасле аталанма чарса тӑракан сӑлтавсем чылай. Ҫапах та турагентсен йышӗ ӳсет. Сӑмах май, Чӑваш наци музейӗ те паянхи кун туризмпа туллин тивӗҫтерекен лапам. Чӑнах та туризм пирӗн республикӑра аталанса пымалла, мӗншӗн тесен тӗлӗнмелле япаласем туристсене килсе курмалли япаласем республикӑра ҫителӗклӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Халӗ пирӗн музейра хамӑр музейра ирттерекеннисем те пур. Унтан унсӑр пуҫне хула тӑрӑх ертсе кайма пултараҫҫӗ туристсен групписене. Тата автобуспа та илсе ҫӳреме пултаратпӑр туристсен. Ҫавӑнпа эпир хатӗр теме пулать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ, экономика министрӗ Дмитрий Краснов ларура туристсем валли хатӗрленӗ план еплерех кун ҫути курнипе паллаштарчӗ. Ҫавӑн пекех Улатӑр хулинче, Куславккапа Сӗнтӗрвӑрри муниципаллӑ округсенче туризм валли уйӑрнӑ укҫапа тӗллевлӗн усӑ курманни пирки те пӗлтерчӗ. Туризма аталантармалли координаци канашӗн ларӑвӗнче туристсене йышӑнмалли условисен пахалӑхне ӳстересси пирки те, ҫул ҫӳрекенсене автобуссемпе тивӗҫтерекен ыйтусене ҫитес вӑхӑтра татса парасси ҫинчен те сӑмахларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, «Агростартап» гранта кӑҫал 35 фермер тивӗҫнӗ. Ку пулӑшӑва 2019 ҫултанпа параҫҫӗ. Вӑл ытти патшалӑх тӗревне илме пулӑшать. Ку ҫӑмӑллӑха илнӗ фермерсем халӗ перспектива тата агротуризм грантсене илме тӗллевлеҫҫӗ. Мӗнле шухӑшсене пурнӑҫласшӑн-ха вӗсем? Хуравӗ пирӗн сюжетра. 2019-мӗш ҫулта Евгений Новиков «Агростартап» грант ҫӗнсе илет. Тӑватӑ бассейн хута ярса «Ӑркай хуҫалӑхӗ» проекта пурнӑҫлама пуҫлать. Форель сывлӑха усӑллӑ витаминсемпе пуян. Ӑркай какайӗ питӗ техӗмлӗ, ӑна чӗрӗлле те ҫиеҫҫӗ. Форель тасалӑха юратать. Шыв кунта ҫаврӑнса тӑрать. Ӑркая ҫитӗнме шӑпах ҫакӑ кирлӗ. 2020-мӗш ҫулта янӑ пулӑ лӗккине икӗ ҫултан халӑха сутнӑ. 2 тонна ҫурӑ ӑркая Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче пурӑнакансем ҫисе савӑннӑ. Виҫӗ ҫултан Евгений Новиков «Перспектива» грант ҫӗнсе илет. Тӑватӑ бассейнран пуҫарса янӑ хуҫалӑх ҫирӗппӗн аталанса пырать. Халӗ унӑн 54 бассейн. Унта 72 пин пулӑ ишет. Чӗрӗ тавар сутнипе кӑна ҫырлахасшӑн мар Евгений Новиков. Пулӑ тирпейлес цех та ҫӗкленет хуҫалӑхра. Ӑна кӗркунне хута ярасшӑн. Фермер пулӑсене ятарлӑ апат ҫитерет. Форель ҫисе яманнипе юнашарти пӗвери пулӑсем сӑйланаҫҫӗ. Пӗве тавра Евгений Новиков пӗчӗк хӑна ҫурчӗсем ҫӗклесшӗн. Курма килекенсем унта пурӑнма пултараҫҫӗ. Хуҫалӑхпа паллашма ытти регионтан та килеҫҫӗ. Пулӑ илеҫҫӗ, ӑркая мӗнле ӗрчетнине тишкереҫҫӗ, тӗрлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе фермер агротуризм аталантарасшӑн, грант ҫӗнсе илме хутшӑнасшӑн. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Алексей Андреев та агротуризм аталантарма ӑнтӑлать. Вӑл ҫичӗ тӗрлӗ сыр хатӗрлет. Сыр тумалли цеха вӑл «Перспектива» грантпа ҫӗкленӗ. Кунне кунта 300 литр сӗт тирпейлеҫҫӗ, 80 килограмм тӑпӑрч, 20 килограмм сыр туса илеҫҫӗ. Цеха кӑҫал кӑна уҫнӑ. Кашни сырӑн хӑйӗн процесӗ тетпӗр вырӑсла каласан, уйрӑмлӑхӗ пур. Каждый хӑшин температуринчен те килет унта, закваскисем килеҫҫӗ. Икернере пулать сырӗ, хӑш-пӗрисем уйӑхран, виҫ уйӑхран пулакан сырсем пур. Пӗр кун, пӗр кунтах пулаканни пур. Сыра Чӑваш Енре сутаҫҫӗ тата Мускава ӑсатаҫҫӗ. Сыр тӑвакан цехпа чи пӗрремӗш ача садне ҫӳрекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем паллашрӗҫ. Вӗсем кунта ҫимӗҫе тутанса пӑхнӑ. Туризма аталантарма пӗтӗм майсем пур. Фермер предприятие малалла анлӑлатма тӗллевлет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Степан Гурьянов. Эпир ҫиекен ҫырласенчен чӗрӗк пайӗ чикӗ леш енчен илсе килнисем. Ку вӑл 163 пин тоннӑпа танлашать. Вӗсенчен 35 проценчӗ – ҫӗр ҫырли. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнипе паракан «Перспектива» грант хамӑр тӑрӑхрах ҫырла пахчисене хута яма май парать. Йӑран хыҫҫӑн йӑран ҫӗр ҫырли. Азия, Альба, Сибилла, Джоли, Прими. Тутлӑ ҫимӗҫ 2 гектар лаптӑкра ӳсет. Сергей Крылов Чӑваш Енре ҫырлапа чи малтан ӗҫлеме пуҫлакансенчен пӗри. 2021 ҫулта вӑл фермер шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ. 4 миллион тенкӗлӗх перспектива грант илнӗ. Ку ӗҫе пуҫармалли суммӑн 70 проценчӗ. Хамӑн укҫана хушса ҫӗр ҫырлипе ӗҫлеме пуҫларӑм, тет фермер. 16 гектар ҫӗре тара илсе сухаланӑ халӗ. Унта ҫӗр ҫырлисӗр пуҫне тата хӑмла ҫырли, хурлӑхан, кӑвак ҫырла, хӑвӑш лартасшӑн. Ӗҫлекен тӗлӗшпе чӑрмав ҫук, таврари ялсенче пурӑнакансем ҫӳреҫҫӗ. Ҫырлана социаллӑ тетелсенче пӗлтерӳ парса сутаҫҫӗ, киле килсе пама пултараҫҫӗ. Ҫынсен хӑйсен килсе татма та май пур. Хамӑр пӗлсе килнӗ, интернетра курса килнӗ. Ҫырлине ҫиме килнӗ, пуҫтарма килнӗ? Ҫиме те, пуҫтарма та, пӑхма та. Пире питӗ интересно, ҫавӑнпа килсе курас терӗмӗр. Пӗрле килсе пуҫтарма ҫавӑн пек как-то мӗнле ӳсет, мӗнле вӑл ачасем все-таки пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха вӗсем, мӗнле ҫырла ӳснине пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха например, вӗсем унта, кунта тесе, а кунта вот пӑхма, мӗнле ӳсет ӑна, мӗнле ухаживать тӑваҫ, мӗнле. Вот ҫавна интересно, интересно ачасем. Ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем те Сергей Крылов тӗслӗхӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Павел Никифоров 2022-мӗш ҫулта грантлӑ пулнӑ. Ик-виҫ эрнерен вӑл пӗрремӗш тухӑҫ пухма пуҫлать. Вӑл та Сергей Крылов пекех ҫырлана тӗмеске туса ҫитӗнтерет, тумлампа шӑвармалли йӗркене пӑхӑнать. Антон Кондратьев хуҫалӑхӗ ҫырла ҫитӗнтернӗ чухне ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма тӑрӑшать. Кунта ҫимӗҫе хӳтӗлемелли чатӑр карса тухнӑ. Икӗ ҫул каялла 28 августра Заморская килчӗ. Ҫырласам пиҫетчӗ лайӑх. Заморский икӗ раз ӳкрӗ те ӗнтӗ, тум ӳкрӗ тепӗр чӑвашсем. Пирӗн ҫырласам макӑрса итлесе кайрӗ. Вот питӗ хурланмалла момент пулчӗ ҫав вӑхӑтра. А пӗлтӗр вара уйӑх ҫурӑ, то ҫырла пиҫнӗ вӑхӑтра уйӑх ҫурӑ ҫумӑр ҫуса тӑчӗ хурах литр. Ҫырла ана ҫинче выртать нумай, но анчах та веҫ ҫурсе кайрӗ. Вот вара шутларӑм, мӗн тумалла? Мӗнле ҫак ҫанталӑкра ҫырла туса илмелле, качественнӑй ҫырла туса илмелле, ҫынсем валли ӗҫлемелле. Арӑслан ҫак интернетра пӑхнӑ нумай пӑхрӑм. Эпир кайса ҫӳрерӗм тесе каларӑм ӗнтӗ. Королев Агрӑна кайса килтӗм эпӗ. Унта вот Краснодарта куртӑм, ҫамрӑк туннельсем тунӑ. Муркаш ҫырли хуҫалӑх 20 сотый ҫӗр ҫинче пуҫланнӑ. Грант илни лаптӑка пысӑклатма май панӑ. Пысӑк тухӑҫ илме пуҫланин ҫимӗҫӗ пӗрмай вӗренни. Технологине вӗренмелле пулнӑ. Эпӗ вӗренмешкӗн Краснодара кайса килтӗм, Ставрополя, Воронежа кайса килтӗм. А кунти ҫырлапа ҫитӗнтерекенсем патне кайсассӑн пурте каласшӑн мар хӑйсен секретсене. А унта кайсассӑн нам калатчӗ, эсир пирӗн конкурент мар, сире калатпӑр тетчӗ. Ӑсам вӗрентсе Эпир Воронежра нумай ҫӳрерӗмӗр. Краснодара кайса килтӗм. Онлайн курссам та проходит тӳлевлӗ. Перспектива гранта кӑҫал та илме пулать. Утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗччен Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине кирлӗ хутсене ҫитермелле ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Степан Гурьянов. Пысӑк ҫухату. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Республикин прокурорӗ Андрей Фомин пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн чӗри Атӑл урлӑ ишекенсен ӑмӑртӑвӗнче тапма чарӑннӑ. Прокурорпа сывпуллашма влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, унӑн ҫывӑх тӑванӗсемпе ӗҫтешсем Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура ҫуртне пухӑнчӗҫ. Усал хыпар утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 13 сехет тӗлнелле ҫитрӗ. Чӑваш Ен прокурорӗ Андрей Фомин ҫыран хӗрне 150 метр ишсе ҫитеймен. Унӑн чӗри вӑхӑтсӑр тапма чарӑннӑ. Арҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварас тесе тухтӑрсем нумай тӑрӑшнӑ, анчах шел пулин те май килмен. Раҫҫей Федерацийӗн прокуратурин хисеплӗ ӗҫченӗ Андрей Валерьевич 2020 ҫултанпа Чӑваш Республикин прокурорӗнче тӑрӑшнӑ. Маларах вӑл Крым Республикин прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулнӑ. Андрей Валерьевича Чӑваш Ен ҫирӗп ыйтакан ертӳҫӗ, яланах тӗрӗслӗхшӗн ҫунакан, пысӑк саспаллирен ҫырӑнакан ҫын пек астуса юлӗ. Чӑваш Республикин прокурорне Андрей Фомина Ярославль хулинче пытарчӗҫ. Шӑпах унта вӑл пурнӑҫӑн ытларах пайне ирттернӗ. Усал шыҫӑ чирӗ паянхи кун питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Рак тенӗ сӑмах хӑех епле хӑратать. Республикӑри онкологи диспансерӗпе пӗрле ҫывӑх ҫынсем шыҫӑ чирӗпе кӗрешекен пуҫаруллӑ пӗрлешӳ ракпа чирлӗ ҫынсен тата вӗсен тӑванӗсем валли пурнӑҫшӑн форум йӗркелерӗҫ. Вӑл регионти ӳнер музейӗнче иртрӗ. Пурнӑҫшӑн форума пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Вӑл усал шыҫӑ чирӗнчен сиплекен тухтӑрсене тата ҫак енӗпе ӗҫлекен ӑстасене пӗр лапама пухрӗ. Унта хӑрушӑ чирпе куллен кӗрешекенсем тата вӗсен тӑванӗсем пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра шыҫӑ чирӗпе 31 164 ҫын аптӑрать. Пирӗн республикӑра шыҫӑ чирӗсемпе чирлекенсен йышӗ ҫултан ҫул ӳссех пырать. Вӑл ӗнтӗ, калӑпӑр, мӗнрен килет? Экологи енчен килет, ҫынсем хӑйне мӗнле тытнинчен килет. Пирӗн пата хӑвӑртра килнипе килменнинчен питӗ нумай килет. Енчен те ҫынсем пирӗн пата хӑйӗн вӑхӑтӗнче килчӗҫ пулсан, хӑй вӑхӑтӗнче килсе сиплеме тӑнӗҫ пулсан, вӗсен пурнӑҫӗ вӑрӑмрах пулать. Ҫавӑнпа та эп чӗнсе каласшӑн Чӑваш Енри ҫынсене пирӗн пата вӑхӑтра килме тӑрӑшӑр. Хӑвӑра-хӑвӑр пӑхӑр, хӑвӑра-хӑвӑр юратӑр. Сӑмах этем сывлӑхӗпе пурнӑҫӗ пирки пынӑ чух психолог ҫумра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пулӑшатпӑр, чтобы вӗсене вот ҫак чирпе малалла кӗрешме, чтобы вӗсене ҫавӑн пек осложненисем пулнӑ чухне вӗсене чтобы пӗртик ҫӑмӑллатма тесе каласшӑн. Вот ҫавӑнпа вӗсем пирӗн патӗнче вот ҫавӑн пек реабилитаци проходить тӑваҫҫӗ. Вот, реабилитацине пирӗн патне врач-онколог направлять тӑвать. Вӗсем пирӗн 12 кун хушшинче проходить тума пултараҫҫӗ. Психологсен пулӑшӑвӗ пациентсене кӑна кирлӗ мар, вӗсен родственникӗсене те, вӗсен пӗртӑванӗсене те кирлӗ. Вӗсен ҫакӑн пек пулӑшу пирӗн тоже параятпӑр эпир. Шел те, паянхи куна усал шыҫҫа хирӗҫ шанчӑклӑ эмел ҫук. Чире парӑнтарма пулӑшакан ӑнӑҫлӑх тухтӑрсемпе тачӑ ҫыхӑнса кӗрешнинчен нумай килет. Пурӑнас килет, сывлас килет. Форумра ракпа кӗрешекен, ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫа юратакан хӗрарӑмсен сӑнӳкерчӗксенчен курав уҫрӗҫ. Унтах Мускавран килнӗ хӑнапа, паллӑ ҫыравҫӑпа Сергей Федоровпа рак чирне ҫӗнтерни пирки калаҫу пулчӗ. Фотокурав тепӗр эрне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Морозова, Игорь Зверев. Ачасем пирӗн пуласлӑх Донбасс ачисен федераци проекчӗ ҫӗршыври спорт министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул Донецк Халӑх Республикинчи 500 ача Ярославль, Калуга, Мускав, Пенза, Тула, Свердловск облаҫӗнче, Дагестан тата Ҫурҫӗр Осети, Алани республикисенче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ене те Донбасс ачисене пӗрремӗш хут йышӑнчӗ. Ун чухне ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем тата самбо ӑстисем икӗ эрне Шупашкарта пулчӗҫ. Ку уйӑхра тата Донбасран спортсменсем ҫитрӗҫ. Талӑк ытла ҫул ҫинче пулнӑ. Апла пулин те ачасем ывӑнни курӑнмасть. Ҫӗкленӳллӗ те хавхалануллӑ вӗсем, хаваслӑн сывлӑх сунаҫҫӗ. Здравствуйте. Хальхинче Шупашкара волейбол ӑстисемпе боксерсем ҫитрӗҫ. Ачасем валли хӑна ҫуртӗнче номерсем хатӗрленӗ, ӑсталӑха туптама виҫӗ вырӑн палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра Донбасри ачасене хӑйсем патӗнче хатӗрленме кансӗртерех. Тупӑшусене вара хутшӑнмаллах. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Чӑваш Ене килни вӗсемшӗн уҫӑ сывлӑш сывланӑ пекех тесе палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксемпе тренерсем. Хулапа паллашӗҫ, ҫине тӑрса ӑмӑртусене хатӗрленӗҫ. Донбасран ҫитнӗ ачасем Шупашкарта утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех пулаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче тата икӗ эрнелӗхе спортсменсем килӗҫ. Пӗтӗмпе кӑҫал Донецк Халӑх Республикинчи 150 ача Чӑваш Енре ӑсталӑха туптамалла. Ку енпе ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Мускавра иртнӗ пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне 87 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑна Сокольники паркра йӗркелерӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп хулине пуҫтарӑннисем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине, ӑмӑртӑвӗсене тӗпе хурса савӑнчӗҫ. Уява пирӗн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Анлӑ ӗҫ-пуҫа вӗсем тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Сокольники парк тӑвансемпе, тус-юлташсемпе тӗл пулмалли вырӑн пулса тӑчӗ. Халӑх транспорчӗ те, пысӑк автобуссемпе ҫӑмӑл машинсем те утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче унта ытти чухнехинчен нумайрах чарӑнчӗҫ. Кунта килекен кашни 4-5-мӗш ҫын чӑваш тумӗпе. Ҫав шутра пуҫлӑхсемпе ертӳҫӗсем те. Ҫакнашкал капӑрланма сӑлтавӗ пысӑк. Ытти ҫӗртре ҫук япалана кунта куратпӑр пуль тесе шутлап. Ҫав тери чаплӑ пулас пек туйӑнать. Чӗмпӗр облаҫӗнчен килсе ҫитнӗ хӑнасен шанӑҫӗ уяв пуҫланичченех тӳрре тухрӗ. Чӑвашсем ӗҫчен халӑх пулни иртенпех палӑрма тытӑнчӗ. Ал ӑстисен куравӗ ӗмӗртен ӗмӗре, ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан пуянлӑхсемпе паллаштарчӗ. Унта хутшӑнас тесе Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Дина Трякова та 900 ытла ҫухрӑм хыҫа хӑварнӑ. Каҫхине ултӑ сехетре Шупашкартан тухса килтӗмӗр. Паян вара ҫиччӗ валли ку курава хатӗрлеме ирех ҫитсе килтӗмӗр ӗнтӗ. Курав пынӑ вӑхӑтра тӗп сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ сасси илтӗнчӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ 70 ытла пултарулӑх ушкӑнӗ унта саркаланса ташласа, юрӑ шӑрантарса куракансене савӑнтарчӗ. Ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисем пӗлтерӗшлӗ уявра сумлӑ хӑнасенчен хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Эсир вара Йӗпреҫрен Мускав таран Акатуй курма килӗштернӗ. Ҫапла. Килте яланах пӗр пек. Кунта уҫӑлма, ҫынсене курма, концерт мӗн те пулсан интересленме. Акатуй – авалтан пыракан уяв. Унӑн йӑли-йӗркисене упраса пынине Киремет йывӑҫӗ ҫывӑхӗнчи уҫланкӑра кӑтартрӗҫ. Эп ан илтнӗ тӑрӑх пурне те питӗ килӗшет, пурте калаҫҫӗ Чӑваш Республикипе мухтанатпӑр тесе. Эпир пан мӗнле савӑнатпӑр уявра, ҫавӑн пек кар тӑрса ӗҫлемелле кайран. Акатуй – ака-суха уявӗ. Акнӑ вӑрлӑхран пысӑк тухӑҫ туса илес тесен ҫан-ҫурӑм ҫирӗплӗхӗ те, вӑй та, сывлӑх та кирлӗ. Ҫавӑнпа та спорт ӑмӑртӑвӗсем Акатуйра уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес тесе кӗрешӳ кавирӗ ҫине 70, 80, 90 килограмм таран, 90-ран нумайрах таякансем тухрӗҫ. Ҫак тупӑшу хатӗрленӳ чемпионачӗ евӗр. Мӗншӗн тесен юпа уйӑхӗнче Шупашкарта пӗрремӗш хут кӗрешӗвӗн наци тӗсӗсен фестивалӗ иртӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакан чӑвашсем кӑна мар, тата тӗрлӗ халӑхсем те пухӑнчӗҫ. Тата ют ҫӗршывсенчен те кунта посолсем килчӗҫ. Вот пирӗн патне 26 регионтан чӑвашсем килчӗҫ кунта паян. Кӗрешӳне вырӑс регионӗсенчен те пӗр ҫичӗ регионтан килчӗҫ хамӑр чӑвашсемсӗр пуҫне. Ман шутпа, ҫакӑн пек эпир пӗрремӗш хамӑр чӑвашсем пуҫтарӑнма пултарни ытти халӑхсене те самаях интересли пулни савӑнтарать. Мускавра Акатуй уявне ирттересси 1930-мӗш ҫултанпах пырать. Кӑҫал йӗркеленӗ вырӑн куракансемпе хӑнасене уйрӑмах килӗшнӗ. Ҫавӑнпах регион ертӳҫи Олег Николаев та Сокольники паркра утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Акатуй уявлассине йӑлана кӗртме сӗнчӗ. Эпӗ пӗчӗкренех ҫак Акатуй праздникне кашни ҫулах ҫӳренӗ. Ҫак праздник вӑл питӗ лайӑх праздник тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл мир, мирлӗ праздник, ӗҫ ҫыннисен праздникӗ. Тата вӑл питӗ ҫӗнӗ чӑваш ҫыннисене тӗрӗс воспитать тума пултарать. Акатуй уявӑн чи илемлӗ саманчӗсене Мускавра ҫеҫ мар, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче те курма май пулчӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗпе пӗрле «Перфекта» компани тӳрӗ эфир йӗркелерӗҫ. Ӑна Ютубра тата ВКонтакте социаллӑ тетелте 15 пине яхӑн ҫын курнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Александров, Юрий Марков, Павел Редков, Арен Аговелян. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.